Abalimi bezimbali eKapa bathi baphoqeleka ukuthi balahle izimbali njengoba ilockdown iqhubeka. Bathi njengoba ingekho nje imishado, imingcwabo kanye nemicimbi ebanjwayo, ababaningi abantu abadinga izimbali. Bathi sebelahlekelwe izigidi zamarandi. Sekuqukunjelwe inyango koko yaqala inkqubo yokuma kwentengiso kweli ilockdown. Abatyali beentyatyambo bathi intlekele kushishino lwabo. Ithuba leholide zepasika ibalelona linengeniso kodwa hayi kulo nyaka. Imfumba yeentyatyambo ilahliwe. Oomathengithengisa beentyatyambo nabo balile esimantshiyane balahlekelwa ingeniso. Umfama weentyatyambo eFilipi uGinta Engelke uthi ngelishwa eyaba imveliso ayigcinwa emva kokuvunwa. At the moment, for the last month and a half, we've been throwing away all our product. We cannot store our product. It's got no shelf life, more than 5 to maximum 7 days. UEngelke uthi imveliso yakhe kufuneka ivuniwe emva kwenyanga ezintathu, kodwa bekungekho basebenzi. Uthi bangamashumi abasebenzi babo abasekhaya. We are just part of a big system, so everybody in the system is losing out. We're losing income. It's bad for our workers. It's bad for our clients, because a lot of people that we supply are self-employed, so they make their livelihood from selling flowers. Kodwa amafama eentyatyambo athanethemba nanjengoko iza kuba lusuku loomama, iMother's Day kwiveki ezayo, bathi bayathemba iintyatyambo zakuvunyelwa ezivenkileni. Kungenjalo bathi ushishino lujamelene nesigqibo esinzima esokudenda okanye sicutha imivuzo. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.